Ити кэмнээҕи быһыы-майгы туһунан Барахов «Началось что-то невообразимое и преступное» диэн абаран долгуйан суруйар. Дьокуускайга гуп-подвал, гуп-лестница, гуп-шкаф диэн курдук дьону таһыйар, сордуур-муҥнуур, хаһан да куурбат оҥкучахтар баар буолбуттара. Саагыбар тэрилиннэ диэн үс сүүстэн тахса киһини тутан хаайбыттара. Кыс хаар ортото атах сыгынньах сыаптаан баран хаамтарыы курдук ынырык ньымаларынан саха бастыҥ дьонун кутун-сүрүн тоһута сатаабыттара. Губчака үлэһиттэрэ үрүҥнэргэ холбоспут эрдээх, толук быһыытынан хаайыллыбыт дьахталлары күүһүлэтэлиир, сордуур-муҥнуур чахчылара биллибитэ. Бу триумвират ол эрэн сэриини салайыыга талаана-дьоҕура суоҕа көстөр. Кыһыллар бу кэмҥэ ыыппыт бары байыаннай эпэрээһиилэрэ хотторууннан, тоһуурдарга түбэһэн өлүүннэн түмүктэнэр. Олохтоох нэһилиэнньэ үрүҥнэри өйөөбүтэ. Лебедев сэкиритээрэ Сибиир салалтатыттан бастаанньа национальнай норуодунай хабааннанна, онон нэһилиэнньэни аҥаар кырыытыттан олорчу кэрдэр сөптөөҕүн бигэргэтиҥ диэн туруорсубут тэлэгирээмэтэ баар. Оччолорго Саха сирин нэһилиэнньэтин 87 бырыһыана саха омук этэ. Бу иэдээн барыта Бараховтаах Ойуунускай харахтарын ортотугар барбыта. Норуокка сырдык дьолу баҕаран олохтоспут былаастара маннык дьулаан сиэллэнэн кутуруктанан барбытыттан кинилэр санаалара төһөлөөх оонньообута буолуой? Аммосов ити кэмҥэ Москваҕа баара. Гражданскай сэрии аймалҕаныгар олорор дойду үрдүнэн сибээс быстан турара, онон тумус туттар киһилэрин кытта сүбэлэһэр кыахтара эмиэ суоҕа. Бу кэмҥэ тутан ылар туох да былааһа суох Губбюро тэрийэр салаатын сэбиэдиссэйэ Исидор Барахов норуотун алдьархайтан быыһыыр туһугар хайаан да орооһорго биир бигэ уонна халбарыйбат хатан санааны ылыммыт. Ол санааны толорор тоҕоос өрө турууну саба баттыырга Сибииртэн көмөҕө кэлэн испит Нестор Каландаршвилины үрүҥнэр тоһуурга түбэһиннэрэн ыстаабын кытта олордьу кырган кэбиспиттэринээҕи быһыы-майгы ортотугар үөскээбитэ. Билигин Лебедевтээх олохтоох норуоту баҕаларын хоту аҥаар кырыытыттан кэрдэллэригэр дьиҥнээх төрүөт үөскээбитэ. Биир түгэҥҥэ холоро бараха чугай миэтэ туолар, или хаптай миэтэ туолар, ол Лебедевтээх былаакка хаалбыттара туолар. Туох-туох буолуо билбэт ахайдыгар. Киһи оччотооҕу кэм үрдээх хабыр кытаанах кэмнэр буолар. Аҥардасы хакас омуктааны йылан көрдөххө Гайдар Аркадий Гайдардаах хайда көбүлээбиттэр. Саамай улахан омук уонна элбэх дьонугардаах, элбэх үөрэхтээх дьонноох омук буолар. Сибирскэй татаар диэн хакастар. Оны бастаанньа диэн аттааннар диэн Ленини аҥардатын кыргыбыттар. Оны билдер эми барыта. Чөк. Онуттан хахайрдан гынахтар запросто могли Оны ким декенери оны тохтотор кылып очолук. Тохтотор да дьүүллүк. Дьүүллүк да кылып. Билин да кene дьүүллүк кылып болар. Оны муну холор бу дьону быаһабыт эрин тохтоппут киһиннен чокко барахап булар. Ол кини онон холор бу аммалар ин ким ну өтөрүнэн үрдэ махтанаҕа диирде ол кыдьаасыр бараха бар болтун хадибит дьонор бэхтэр. Лебедевтээҕи хаайыттан босхолуурга Сибиир салалтата хаайааччылары бэйэлэрин саа уоһугар туруорарынан куттаан туран күүскэ хамнанар. Ол эрээри автономия ылыллара бигэргэммит республика салайааччыта буолбут Исидор Барахов онтон чаҕыйбат. Ордук хайҕаллааҕа, кини өрө туруу тахсыбыт сүрүн төрүөтүн былаас ыыппыт сыыһа хайысхатыгар, алҕастарыгар, нөҥүө түһүүлэригэр көрөр уонна красный бандитизм, красный террор диэн терминнэри киллэрэн ону аһаҕастык этэр. Саха нэһилиэнньэтин олохтоох быһыыны-майгыны аахсыбакка, үрдүттэн кылаастарынан араартааһыны, харалҕан, близорукая политика диир. Партия салалтатыгар өтөн киирбит холуобунай буруйдаахтартан сорунуулаахтык ыраастанарга ыҥырар. Быһата, өрө туруу буолбутугар былаас бэйэтэ буруйдааҕын итэҕэтиилээхтик туоһулаан таһаарар. Саха үөрэхтээхтэрин түмэн, ол иһигэр хаайыыга сыппыттары эмиэ үс суукка устата мунньахтыыр, кинилэр буруйдуур-сэмэлиир аһаҕас санааларын тулуурдаахтык истэр уонна түмүгэр саха кэскилин туһугар бииргэ үлэлииргэ ыҥыран сөбүлэҥнэрин ылар. Мин санаабар кини даже туох булах, улахан коммунист булах булах. Кэнтэн хире өккө үлэбиттэр кэнтэн хакалар байын ким олтар. Ол хүббэ аҕаслаха уже хүббэ ослаха ылы хака ылара динар хүбүнү байбыттар. Жокка болас. Туктан улахана акымдан көрөктөккө аны баксыйларын хитибеккен олды. Хүббэ аҕас Барахов саха тыла сайдарын, бу тыл Саха Республикатыгар киэҥник уонна күннээҕи олоххо-дьаһахха туттулларын, нуучча тылын кытта тэҥ бырааптанарын, маны таһынан нуучча тыла кини туттуллуута эмиэ хааччахтамматын, хотугу омуктар тыллара чэчирии сайдарын туһугар туһуламмыт, ону өйдөтөр үгүс үлэни ыыппыта. Кини саха суругун Сэмэн Новгородовтыын латиницаҕа олоҕурбут транскрипцияҕа киллэрэргэ үлэлэспитэ, Бакуга буолбут бастакы тюркологическай съезкэ биллиилээх тыл үөрэхтээхтэрин сэҥээриилэрин ылбыт саха тылын туһунан дакылааты аахпыта. Москваҕа биир улахан мунньахха тоҕо латыын шрибин таллыгыт диэн ыйыппыттарыгар латыын шрибэ норуоттар икки ардыларынааҕы научнай транскрипцияҕа олоҕурар диэн хоруйдаабыт. Онон кини саха тыла, суруга-бичигэ сайдар кэскилин олус киэҥник уонна ыраахтык көрөр эбит диэн сабаҕалыахха сөп. Биһиги аан маҥнай государствоҕа государственнай тылбыт государственнай политикатын барааха буолар. Государственнай политикатын политическай деятель буоларын. Саха тыла государственнай суолтатын государство киллэриэхтээҕин туһунан онно мин биир түгэни кэпсиэм өссө киһи онтон мин сорох ханна да кэпсээччим истэбин куттанабын өссө истиэхпин баардахты билиҥҥэ дылы ити алаартутап Никита Диевсылар ааһа туран этэрэ буолуо Онно маннык биһи уолаттарбыт 23 тыллаахха экзамен туталлар этэ. Улааҕынан Сахалыы билбэт дьону чиновнигы Нюша диэнин үлэтиттэн уратарга диэн. Саха тыллар оннук мөхтөн туран саха тылын киллэрбит дьон. Ити туһунан ити, ити олус сүрдээх. Инник ол аата биһиги дьоммут бэйэлэрин төрүт тылларын, төрүт өйдөрө санааларын, төрүт культураларын олох хайаан даҕаны бу кэмҥэ үөрэттэхпитинэ хайаан даҕаны онно олоххо киллэрдэхтээхтэн үһү диэн этэллэр эбит эбээт кини диэн ону өйдүөхтээх. Онтон саха олоҕор иэдээнинэн эргийбит 1927-28 сыллар ааҥнаан кэлбиттэрэ. Бу сырыыга Саха сирэ Российскай Федерацияттан тахсан, Сэбиэскэй Союзка тэҥ бырааптаах туспа республика быһыытынан дуогабарынан киириэхтээх диэн туруорсуу тула Москваҕа үөрэнэн юрист идэтин ылбыт Павел Ксенофонтов саха дьонун-сэргэтин туруорар. Павел Ксенофонтов төрөөбүт норуотун ыра санаатын иһин охсуспут романтик этэ. Кини уонна кини биир санаалаахтара ол ыра санааны иһитиннэрэр уонна саха сүрэҕэр үрдүк күүрээннээх кыымы саҕар туһугар билэ-билэ көстөн турар өлүүгэ киирэн биэрэр дьорҕоот санааны ылыммыттар. Ол да курдук бэйэлэрин ыҥырыыларыгар «Мы идем на верную смерть ради защиты интересов маленького якутского народа за его естественное право на самоопределение» диэн суруйбуттар. Ол эрээри кинилэр бу хамсааһын саха олоҕор хайдахтаах иэдээнинэн дьиэлийэн тахсыаҕын ситэ сабаҕалаабатах, таайан билбэтэх буолуохтаахтар. Оттон Бараховтаах итинник хамсааһын туохха тиэрдиэҕин сэрэйэр, автономияны турууласпыт сыраларынан суоттаан, өссө үрдүкү статуһу кинилэргэ ким да биэриэ суоҕун билэр этилэр. Ону таһынан Сталинтан «Саха бассабыыктара бытархай буржуйдарга кубулуйан эрэллэр» диэн бастакы сэрэтиилэрин ылан сылдьар кэмнэрэ этэ. Ол үрдүнэн кинилэр 1922 сыллааҕы үтүө түмүктээх ньымаларынан өрө турууну эйэлээх политиканы ыытан тохтотору ситиһэ сатаан партия киин кэмитиэтин кытта бүтэһигин тэҥэ суох туруулаһыыга киирээхтииллэр. Аммосов, Барахов, Васильев 1927 сыл сэтинньи 21 күнүгэр «Наша линия сдающихся и раскаивающихся бандитов, включая руководителей, амнистировать» диэбит докумуоннара ФСБ архыыбыгар харалла сытар. 1937 сыллаахха олунньутааҕы кулун тутардааҕы партия пленума Киров өлбүтүнэн ситимнээн дойдуга аһаҕас террору биллэрбитэ. Бу сыл сэтинньи 16 күнүгэр Фрунзе куоракка Киргизия Республикатын салайааччыта Максим Амосов хаайыллар. 1938 сыл олунньу үс күнүгэр Москваҕа үлэлиир кабинетыттан Исидор Барахов тутуллар. Бу күн 1938 сыл олунньу үс күнүгэр Иркутскай куоракка Платон Ойуунускай тутуллан хаайыллар. Киһи сөҕүөх Исидор Бараховы силиэстийэлиир дьыала били 1922 сыллаахха Лебедевтааҕы хаайталаабытын буруйдааһынтан саҕаланар. Уонна биир дьиктитэ, кинини 146 хонук устатыгар биирдэ да доппуруостаабакка сытыарбыт курдуктар. Дьыаланы сыныйан чинчийбит Егор Алексеев сабаҕалыырынан, итиччэ уһун кэм устата Барахов дьоппуон өспүйүөнэ буоларын билинэрин оннугар туох баар сырдык ыратын биэрбит, дьоҕурун, талаанын анаабыт былааһа биир киһи илиитигэр киирэн муҥур уһукка кэлбитин туһунан саралыыр этиилэри этэ сыппыт буолуохтаах. Барахов майгытыгар, өйүн-санаатын таһымыгар ити сабаҕалааһын сөп түбэһэр. Ол иһин 146 хонук устата дьыалаҕа биир да сурук бэлиэтэ турбатах. Оттон НКВД ээҕин этиппитин, билиннэрбитин эрэ суруйар тэрилтэ буоллаҕа. Хаарыаннаах дьоммутун туохха да маҥалайа туолбат Сталин режима мэҥиэстибитин санаан кэллэхпинэ сүрэҕим хамсыыр, кутум-сүрүм айманар, кэччэгэй хараҕым уута ыгыллан тахсар. Кинилэри кэриэстээҥҥит бар дьонум сүһүөххүтүгэр туруҥ диэн сир-халлаан сатарыйыар диэри хаһыытыахпын баҕарабын. Бу кырдьыгы таҥара оҥостубут историкпыт, ытык киһибит Егор Егорович Алексеев тыллара хас биирдии саха өйүгэр-сүрэҕэр тиийэр гына үйэлэргэ хатылана, дуорайа туруох.